Республикӑра пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксене хавхалантармалли майсем чылай. Сӑмахран, пултарулӑх тӗлӗшӗнчен малалла ӳсме Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫулленхи ятарлӑ стипендийӗ те пулӑшать. Кӑҫал та ҫак чыса 1000 ҫын тивӗҫнӗ. Вӗренӳре хастарлӑх кӑтартнисене, тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшуллисене ҫулсеренех стипенди парса малашне те ҫитӗнӳсем тума хавхалантараҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен уявӗнче ҫакнашкал чыс туни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Елена Иванова 10-мӗш ҫул ачасене ташӑ ӑсталӑхне вӗрентет. Пӗрре мар вӗсем конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ҫапла ҫамрӑк педагог стипендиатсен йышне лекме пултарнӑ та. Стипенди илме тивӗҫнӗ тепӗр хастар Дарья Семенова. Мӗн ачаран сцена ҫинче выляса ӳснӗскер, хам пурнӑҫа театрсӑр курмастӑп тет. Раҫҫей конкурссенче хутшӑнатӑп. Мана сцена ҫинче выляма питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен вӑл ман пурнӑҫ. Халиччен республика Пуҫлӑхӗн хушма пулӑшӑвне 13 000 ҫын тивӗҫнӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗ тата та нумайланчӗ. 1830 тенкӗпе танлашакан стипендие тӗрлӗ тытӑмра палӑрнӑ яшсемпе хӗрсем ҫулталӑк тӑршшӗпех уйӑхсерен илсе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.